Okay, sorry. Masih mute. Terima kasih banyak, and thank you very much, Mrs. April Dennis and Mrs. Forji, for very smart and interesting presentation. Thank you for giving us such informative about what kind of strategies for determining reading books to increase children reading interest. This is so interesting. I think we have a lot of homework about children reading interest. Maybe we can make a change, start from ourselves. Mungkin dengan membiasakan membaca sehari mungkin 1 lembar seperti itu. And when we as a parent, we can try to reading a children book before sleep or bedtime to our children. By the way, I'm a mother and I have a daughter. She is 3 years old now. I also reading her book before bedtime, like Princess Sophia, Moana, and others. It starts from when she is infant, the earlier stage, but sometimes it looks weird to other people because they think it's useless. The other people think that infant or toddler no need to read. They will not understand. Maybe what do you think about that? This is April. Well, I totally agree with you. I think that it's critically important that you start reading to your baby. And some people even start while the baby's still in the womb. You know, children listen very intently and they learn so much from the pattern of stories and right from a very early age. And that research has already shown that to be true. And I just know it from watching children, very young children. They start to memorize stories, they imitate, they start to look at pictures and understand that the words connect to the pictures. All of those early literacy experiences are critical for children learning to read when they come into the PAUD and primary school years. So to encourage children by reading stories to them from a very young age is actually very, very important. So that is very important. Nothing is wasted like that. Nothing is wasted. Okay. No. Okay, thank you. And ladies and gentlemen, now come to the question and answer session. Maybe mungkin Bapak Ibu ada yang ingin bertanya, bisa langsung menulis di chat box atau raise hand. Jadi ini kita sampai di sesi diskusi tanya jawab. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Okay, now come to the question and answer session. Maybe anyone have a question from the participant? Please, anyone? Ini sepertinya banyak yang bertanya mengenai materi. Mungkin apakah bisa di-share untuk materinya? Can you share the material presentation, Mrs. April? Yes, we've discussed that. Yes, we've discussed that, and yes, we will make it available so that the PowerPoint can be accessed in the videos. Yeah, we're happy to do that. Yeah. Okay, and maybe do you want to share your PowerPoint? Maybe to Mrs. Effie? Yes, yes, Bu Amira. Later we are going to share the file of the presentations to Bu Effie after this. Okay, thank you so much. Baik, untuk Bapak Ibu, untuk materi mungkin nanti bisa dibagikan setelah di akhir sesi, karena untuk kita bisa mengirimkan materi di email yang sudah Bapak Ibu tuliskan di link absensi yang telah di-share di chat box seperti itu. Jadi mohon untuk diisi untuk daftar hadirnya yang telah di-share di chat box. Nantinya sertifikat akan otomatis dikirimkan ke email Bapak Ibu sekalian. Dan untuk materi nanti kita akan menyusul untuk mengirimkan kepada email yang telah
Bapak Ibu isi di link daftar hadir. Seperti itu. Oke, sekali lagi. Once more chance. Apakah ada pertanyaan dari Bapak Ibu sekalian yang mungkin ingin didiskusikan kepada kedua narasumber kita yang luar biasa ini? Mungkin ada yang ingin raise hand? Atau ingin bertanya? Baik, apabila sudah cukup jelas mungkin ya, it will so clear maybe from your presentation. Oke, ladies and gentlemen, sebelumnya kita akan, oh ini ada yang bertanya dari Ibu CH Septiawati. Mungkin Ibu Septiawati ingin bertanya langsung atau melalui chat box saja. Sepertinya akan saya bacakan saja. Ada pertanyaan, apakah kunjungan perpustakaan diperlukan untuk minat baca anak? Apakah diperlukan? Ini yang akan menjawab siapa dulu? Mungkin dari Bu Forji. Ya, Forji. Are library visits necessary for children interest in reading is so important? Do you want to directly answer it, Bu April? Well, you know, having a library really supports the learning in schools. And so if we're talking about school libraries, I'm a big advocate for school libraries because I think a school library is the focus of a school. You know, if you have a library in a school where children love to come and read, then you can create a lot of activities around the library, not just for the children, but also the teachers and also the parent community. So it encourages a reading culture in the school. So I do think it raises the, in fact, the research that's been done by Room to Read on school libraries actually shows that the actual implementation of a child-friendly library in a school does raise the reading ability as well as the reading interest of children. So I do think it's critical to have a library in a school. Does it have to be, you know, that the children's interest in reading is only reliant on a library? Not necessarily, because you can have a lot of books in the classroom. You can have a lot of books at home in the children's homes. It hasn't really been such a tradition in the past in Indonesia for parents to have a lot of books in their home where they're reading constantly to children. I know when I was principal in a school in Bali, even the teachers said it wasn't that common for them with their own children to read stories to their children every night. But in fact, that is what we would encourage, is that every day parents as well as teachers are reading to young children. So they get a lot of exposure to all kinds of stories and they start to really absorb what the whole process of books is. And so it's critical, really. And I think it's developing this reading culture is what we're trying to advocate. So the more that we look to encouraging classroom and school libraries, I think the ministry is now also advocating this across the country. So I think it's a good indication that we're going in the right direction. Okay. Thank you for the answer. Yes, of course, it is so important because it's a library. It is just like a heart of school, like that. The library is an information collection center. Okay. And the second question. Dalam penataan buku dalam perpustakaan baiknya seperti apa?
agar lebih menarik? Apakah lebih baik ditata sesuai genre atau sesuai jenjang kemampuan? Ini ada pertanyaan dari Daisita Maulida. What should be arrangement of book in the library to make it more interesting? Is it better to arrange according to the genre or according to the child's ability level? Okay. Are you ready to answer the question, Mrs. April? I don't think that there has to be an absolute rule about this. I think that the libraries that we have been really working with try to level a book so that when children go into the library, they know where in the library to find a book that will be just right for them. So when we're thinking about young children in the primary age, I think it is a good idea to have books located so that, for example, if it's class 1, the books are not too high for them to reach and try to find them. They're leveled at a level where they're going to be able to access them easily. I think, though, it is also good to have sections where you might say, here are all the folk tales that are available. And so that one genre, perhaps with folk tales, might be a way that the library decides to organize the books. I think non-fiction can be another section of the library that can be classified in a different way. There's no one way that has to be followed necessarily, but it has to make sense to the child. You know, if they find it hard to find books because the classification is confusing or it's difficult to find because books are so crowded, then it's going to be harder for a child to really access what they need to read. So I think it's important to consider, how does the child access the library when you think about it from the child's point of view, not from the librarian or teacher's point of view. So I think that's always important to consider. Okay, thank you. Apakah sudah cukup jelas Ibu Daisita Maulida? Mungkin penataannya kalau misalkan untuk anak yang usia dini sebaiknya tidak terlalu tinggi seperti itu ya, tapi bisa dikelompokkan sesuai dengan genre agar tetap menarik seperti itu. Ini ada pertanyaan terakhir. Baik, kita membuka 3 sesi. 3 pertanyaan saja ya, karena mengingat waktu yang terbatas. Mohon izin bertanya, ini pertanyaan dari Ibu Sekar Putri Pambayun. Mohon izin bertanya, saya punya adik yang sangat susah buat diajak belajar, terutama belajar membaca. Membuat metode belajar menarik. Saya sebagai kakak sudah berusaha membuat metode belajar semenarik mungkin, tapi adik saya masih tetap enggan untuk belajar membaca. Bahkan saya dan orang tua juga sudah mengalihkan dari belajar melalui buku menjadi belajar dengan media seperti YouTube. Tapi pada awalnya dia tertarik, tapi lama-kelamaan dia bosan dan akhirnya enggan juga. Pertanyaan saya, apakah ada cara untuk mengunggah minat baca sejak dini dengan problem seperti adik saya, Bu? Terima kasih sebelumnya. Mungkin bisa dijelaskan juga untuk adiknya ini kira-kira usia berapa ya, Bu Sekar Putri? Karena setahu saya apabila memang masih dini sekali, mungkin di bawah 5 tahun itu memang daya konsentrasinya itu tidak bisa lama-lama. Apabila kita ingin mengajarkan sesuatu, mereka bisa fokus selama 5-10 menit saja itu sudah bagus. Karena memang tidak bisa lama-lama ya, setahu saya. Ini sharing pengalaman pribadi sebagai orang tua ya. Oke, mungkin bisa ditanggapi oleh Bu Forji ataupun Mrs. April. Kira-kira apakah ada cara untuk menstimulasi untuk mengunggah minat baca sejak dini dengan problem seperti itu yang tidak bisa lama-lama, gampang bosan gitu ya, tidak bisa lama-lama belajar seperti itu. Baik, terima kasih Bu Amira. Nanti Bu April mungkin bisa menambahkan ya. Nah, benar tadi yang dikatakan Bu Amira, kita harus tahu dulu ini adiknya usianya berapa gitu ya. Karena kan span konsentrasi setiap anak di rentang usia tertentu itu kan berbeda-beda seperti itu. Nah, kendala sebenarnya apa? Apakah dengan buku cerita yang kita berikan tadi bervariasi atau tidak?
atau ada hal yang lain. Jadi tidak bisa langsung kita diagnosa, kita harus lakukan apa. Kita harus tahu dulu latar belakangnya apa yang membuat anak tersebut tidak tertarik untuk membaca. Dan yang namanya membuat anak suka membaca itu pasti butuh proses. Tidak bisa dalam waktu sebulan langsung anaknya langsung suka membaca, berubah total. Nah, di situ perlu kita dengan tadi selalu dan konsisten melakukan kegiatannya dan berikan akses buku yang bervariasi dan juga melibatkan berbagai aktivitas dalam kegiatan membaca tadi dengan buku-buku yang ada. Semoga bisa membantu untuk membawa ketertarikan dalam hal membaca. Tapi perlu lagi kita ingat usianya berapa dan kira-kira sebenarnya apa faktor yang sebenarnya membuat anak tersebut jadi tidak suka membaca. Itu yang harus kita gali lagi lebih dalam sebelum menentukan kira-kira apa yang bisa kita lakukan. Over to you, Bu April. Yes. Well, I think, no, that's fairly complete already. I just know that it's not one answer for every child, as you say. You know, some children access their interest in books more through non-fiction than fiction, for example. And you might find in this case that non-fiction topics are more interesting for the child than a lot of stories in realistic fiction. And so you have to find what interests the child and really work with that. Sometimes it can be quite difficult, I agree. You know, there's a lot of stimulation outside of books nowadays and social media, and as you say, it can interfere in how children are interested to stay reading books, but it's still critical that they find what's important in the reading and that they do read, because the ability to sustain reading and to really be able to go deeper into stories and into non-fiction and books, you don't get that in the same way in being stimulated by other media. You get it by really sustaining the reading that you're doing inside the text. So I still can't overemphasize the importance of that you must find the way in for children to really start to access reading. Okay, thank you for the very good answer from our speaker today. Okay, bisa selanjutnya mungkin cukup sekian ya untuk sesi diskusi tanya jawab pada kesempatan kali ini. Okay, ladies and gentlemen, we finally come to the end of this webinar. Before I close the webinar, I would like to take the conclusion from what the speaker has presented. Ya, mungkin ini menjadi PR kita bersama untuk tetap berperan aktif menjemput bola dalam hal meningkatkan children reading interest. Hal tersebut bisa dimulai dari keluarga inti seperti membiasakan membaca buku sebelum tidur dan lain sebagainya. Dan sebagai pendidik, mungkin bisa dengan memasukkan reading time ke dalam kurikulum sekolah. Dan sebagai pustakawan, mungkin bisa dengan menyediakan sumber informasi yang ramah anak dan tentunya menarik anak-anak untuk membaca. Semakin lengkap, semakin baik, seperti itu ya untuk genrenya. Dan yang perlu digarisbawahi adalah tidak ada anak yang tidak suka membaca. Yang ada adalah anak-anak yang suka membaca dan anak-anak yang membaca buku yang salah. Seperti itu. Buku seperti apa? Ya tentunya buku yang menarik itu buku yang memiliki alur cerita, ilustrasi, dan karakter yang menarik, yang tentunya bisa memberikan kesenangan, membuat mereka terlibat seolah-olah masuk ke dalam cerita, serta mampu memotivasi anak-anak untuk terus membaca. Dan di sini yang perlu ditekankan adalah buku yang memang ingin mereka baca ya, book that they really want to read ya. Jadi semakin banyak pilihan bukunya itu semakin bagus dan tentunya disesuaikan dengan kemampuan anak itu tadi. Baik, Mrs. April and Mrs. Forji, do you have one closing statement for our webinar today? Maybe one sentence or maybe just a little bit for closing statement. Okay. Mrs. April? Well, yes, just okay. Just to repeat, I suppose, you know, it's really to say that I do really appreciate the fact that you are spearheading a wonderful library in Surabaya, and that you are interested to continue to expand
the concept of the library, especially for young children. And I think if the message of today is that to really look closely at what is important to really bring young children into a culture of reading, because if they start early, then the library is doing a great service to their learning right into the future. So those early experiences of the library are very important. And I believe that's why you're holding this kind of webinar today, is to really focus on that. And so that's really wonderful to see this kind of initiative. And thank you very much. You're welcome. Thank you, Mrs. April. And Mrs. Forji, apakah ada closing statement yang ingin disampaikan? Baik, terima kasih Bu Amira. Terima kasih untuk semangat Ibu dan Bapak semuanya untuk mau menciptakan generasi pembaca. Ini adalah tugas kita semua seperti tadi yang disampaikan oleh Bu Amira. Perpustakaan merupakan salah satu upaya yang bisa kita lakukan, di mana di situ anak-anak bisa mendapatkan akses dari buku-buku, yang di mana buku itu adalah sebagai alat untuk kita bisa menciptakan tadi ya kebiasaan membaca. Dan di situ perlu kita lihat apakah buku yang sudah kita berikan memang buku yang ingin dibaca oleh anak, dan yang paling penting adalah itu bisa memenuhi juga kebutuhan dari semua anak. Nah, Bapak Ibu, semoga dengan kita bisa berdiskusi di hari ini bisa menjadi inspirasi bagi Bapak Ibu nanti untuk melihat apakah saya sudah memberikan yang dibutuhkan anak-anak untuk bisa menciptakan kebiasaannya atau belum. Kalau belum, mari kita berbenah bersama, karena menciptakan generasi pembaca itu adalah tugas kita bersama, PR bersama, di mana kita semua harus bergerak bersama untuk bisa menciptakan anak-anak Indonesia yang suka, senang, dan menikmati proses membacanya. Baik, luar biasa sekali. Thank you so much, Mrs. April and Mrs. Forji. May Allah always give you healthy and happiness. Oke, selanjutnya memasuki sesi selanjutnya, yaitu foto bersama. Mungkin Bapak Ibu bisa dibuka kameranya, bisa di open cam, open your camera. We will take a photo together. Bisa mohon bantuannya untuk panitia yang bertugas untuk memfoto. Mungkin bisa dibuka. Ini kita bisa bergaya saram literasi ya. Baik, kita mulai. Ada 4 slide ini. Slide pertama, 1, 2, 3. Oke. Bu Desi mungkin bisa dibantu untuk fotonya. Oke. Ada 4 slide ini ya. Baik. Sudah? Baik, terima kasih untuk Bapak Ibu semuanya. Sebelumnya saya ada pantun dulu sebelum untuk menutup perjumpaan kita kali ini. Mrs. April, do you know about pantun? Sorry? Do you know about pantun? No? It's like not like a poem. Gimana ya menjelaskannya ya, Mr. Fauzi ya, Mrs. Fauzi ya? It's like a rhyming e-book, rhyming words, and then there's a message usually at the last 2 sentences. A poem. A kind of, but not really a poem actually. Like a rhyming, yeah, like a rhyming words. Okay. Oke. Pergi ke Papua melihat cendrawasih, bulunya halus berwarna merah tua. Cukup sekian dan terima kasih. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Baik, terima kasih. Ya, ada yang kurang kalau belum ada cakepnya. Belum ada cakepnya, benar Bu Amira. Biasanya harus dijawab dengan cakep.
Baik, mohon maaf apabila terdapat tutur kata yang kurang berkenan. Even guiding this event, I made mistake or offend someone here, please forgive me. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan setelah ini acara akan saya serahkan kembali kepada MC, kepada Miss Sekar. Okay, thank you, Miss. Thank you, Miss Amira Orbia, for being our moderator today. Okay, ladies and gentlemen, that's our amazing webinar. And of course, I would like to say thank you so much to Mrs. April Dennis and Mrs. Forji for your very amazing presentation and very nice sharing knowledge about Indonesian children's reading interest. May all of us get the value and benefits from the presentation. And I think, yes, we have a lot of homework about reading interest, and it will be our responsibility to start an active movement to increasing interest in reading at Indonesia. Jadi sangat penting untuk menanamkan karakter yang baik kepada anak. Dan bagaimana cara kita menanamkan karakter yang baik itu tentu dengan bagaimana anak memperoleh informasi-informasi yang baik pula. Dan informasi-informasi yang baik tidak akan didapatkan dari bacaan-bacaan yang sembarangan. Jadi sangat penting untuk memilih bacaan-bacaan yang baik, terutama untuk anak dimulai sejak dini. Mungkin sekian. And finally, we come to the end of the webinar, this webinar. So to close this event, let's reciting Hamdalah together. Alhamdulillahirabbil alamin. Well, ladies and gentlemen, thank you very much for your participation and your nice attention. I am Sekar Pratiwi as your master of ceremony today. And if in guiding this event I made mistakes or offend someone here, please forgive me. And mohon maaf yang sebesar-besarnya saya ucapkan kepada seluruh partisipan dan pemateri pada hari ini apabila terdapat tutur kata yang kurang berkenan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, untuk materinya mungkin nanti bisa di-share atau dikirim ke Bu Evi ya. Bu Forji. Mohon maaf masih mute Bu Forji. Ya, siap Bu Amira. Setelah ini nanti kami akan kirimkan ke Bu Evindi. Ya, karena ini antusiasme pesertanya banyak sekali. Kayaknya ini minta materinya seperti itu. Iya, siap. Terima kasih karena kami harus buatkan PDF dulu. Kalau tidak terlalu berat nanti untuk dikirimkan seperti itu. Ya, baik. Terima kasih. Semoga sehat selalu. Thank you so much, Mrs. April. Mengingatkan sekali lagi untuk Bapak Ibu dimohon untuk mengisi daftar hadir karena nantinya e-sertifikat akan otomatis dikirim melalui email yang telah diisi oleh Bapak Ibu sekalian di link daftar hadir tersebut. Dan untuk materi nanti akan dikirimkan dari panitia kepada Bapak Ibu sekalian melalui email yang telah diisikan kepada daftar hadir. Baik, terima kasih Bu Amira, Bu Sekar, dan Bapak Ibu sekalian. Mohon izin untuk leave, nggih. Baik, Terima kasih so banyak. Terima kasih. Oke. Bye. Bye. See you again. Bye. Oke.